Ihet jo keima banga Gemara Masechta Ta'anit ti kisei ham tile, asher bishvil sheta'aser ti chu. Ma'asrot bol in leiset chunga hi Pathen patepna thei ding thil khat bol in chu ma'asrot hop som ahi e ti. Na, hiche hop som hi Israel gam hile, gampam hile, isum ilodoh jona a kona, profit na a kona, hop som pedoh ding kiti hi minhag tov ahin, chiyuv hilou, teitei chu hilou, ahivanga minhag tov ahin, hausat nom a nabol ding ahi e. Thil hoitah ahin tin, yirei shamayim jousen, Pathen ginna jousen abol a, Chazon Ish in ipi ti asei em tile hiche bol chan chu, boina ho tamtah a kon hoidoh ahi chu. Joita hop som peh phat na chu, akikah ding mun dang hoa kon, afit se talou, insunga chate, jite, chate, mo dammo na sum asun talou na. Setna a kona sum asun na di ho chu aman thil pha asun ahi ta chu. Na, sum aser peh ding kiti hi yirei shamayim jousen, asem ginna nei jousen, apeh teitei ding thil hoi ahi chu. Gemara Masechet Pesachim daf mem gimel amud bet na ti asei ahi chu. Amar Rabbi Yochanan, kol hamatil milai lekis letalmidei chachamim, koi hijongle Torah jil ho, asakha u vuh dinpi chan chu, zoche veyoshev beyeshiva shel maala. Chunglang yeshiva a tou ding ahi e ti chu. Hoiya kona kijil e, Kohelet bung 7 chang 12 a ipi ti kisun ham tile, ki bechel hachokhma, chihna lim a, slikha, sum lim a, sum le pai lim a chihna kisel ding ahi e ti. Alim a napan jeh na chu, Torah jil ho, atohson a napan jeh na chu, hiche jeh na chu, ipi asei, chunglang yeshiva a, Torah a hung pang thei ding ahi e ti. Kipel lele ahi chu, leiset chunga nangin, nasum a, Torah jil ho alim nasempi jeh na chu, chunglang a Torah lim a nang nakicholdo ding ahi e ti. Najo mida keged mida na. Masechet Sotah daf kaf alef amud bet na ti kisei chu. Ngai leu hen. Mai bo zivug zo lo. Shir HaShirim a, ipi ti kimu ham tile, im yiten ish et kol hon beito, bo zivug zo lo. Koi khat chu hung hen lang, sum le pai jouse pe ta hen lang hile mi khat chu. Na le, kijumso ding ahi. Ma, tzedakah kasum le kapai jouse bona kape ding, ei kijumso ding nalai na. Ahet hahsa e ti. Ipi ham ahet hahsa, Amar Ula, Ula in tin asei e ti. Lo ke Shimon ahi Azaria, velo ke Rabbi Yochanan de ben Nesiya, ela ke Hillel ve Shavna. Ipi asei e, tua hiche sum nape ding, ahivanga nakijumso ding kiti chu koi chungchang thua kisei ham tile, Shimon ahi Azaria, Azaria sopipa Shimon chungchang thua kisei ahipoi. Velo Rabbi Yochanan de ben Nesiya, Nesiya insunga ti chu. Alengpau insunga Rabbi Yochanan, ama chungchang thua kisei ahipoi, hinla, Hillel toh Shavna chungchang thua kisei ahi e ti chu. Ipi kiseina tam kahethem tapoi. Rashi, Rashi. Gemara jil dan het theng le, mangai lou. Tosfot Rashi umna, zeu, toda raba. Tov, henge, milim kashot, habe se uma le, tim le chu tang Schottenstein Metivta, na le. Ahivanga, phat deu sia, Schottenstein Metivta, jao lou te asim thei lou chu, to, Gemara jil thei nai lou he. Ijat, Masechet ijat chai jong le thupi lou chu. Ajil thei nai lou he. Ipi hile, aban cha, khon, Masechet hatah tah man, Nezikin sung ha thei chu, jing jong le, hoitah a. Hat ba dan le ta jil a le, kichal thotho. Ipi hile, kasei nom chu ipi ham. Rashi vet teitei ngai chu Gemara kahin sim ta. Na le, Rashi in ipi asei. Rashi, Shimon ahi Azaria, תנא הוא במשנה קמייתא דזבחים, ולמד תורה על ידי אחיו שהיה עוסק בפרקמטיא, כדי שיחלוק בזכות, Shimon toh Azaria kiti hi sopi ni ana hi hon e ti. Azaria hin Torah na toh a, asopipa Shimon Torah jil na chop ji ahi. Na le. Achu amani chungchang thu kisei ahipoi. Shimon Azaria chun, Shimon jong ana chom in, achu ama chungchang thu dol a, asum pe jeh a jumna to ding ahi ti akisei thei poi ati. Jongle, tua, tabanga chu Rabbi Yochanan jong chu tabang chu ana hi ahi. Min achopna le hoitah chu ahinla, aboi a chu Hillel toh Shavna ahi hon e. Ipi thu um ta. Gemara in tia asei chu. Ama ki ata Dimi, ki ata Rav Dimi, Rav Dimi hung in tin asei ati. Hillel ve Shavna, achi havu. Hillel toh Shavna chu sopi ana hi hon e ati. Hillel asak baTorah, Hillel chun Torah ana jil ahin, Shavna avad iska, Shavna chun chia ana toh ahi e ati. Lesof, phat kichai nunga, amar le, tana arov veliflog, ipi asei, Hillel chu nasi ke Torah hetna sangtah a ahin pha a na le, nasi hung hidoh jou nunga, akhamul hung tol jou nunga, eiho het ding sei le. Ipi asei, Shavna hunga, na arov veliflog, kitho hitin, nang changsan vo keh khat neipen lang, ken sum keh khat kei chan nang kapeh ding ahi e. Na le, khat pa kaidoh jou nunga. Yatsta bat kol ve amra, chunglanga kon bat kol hung gingin, ipi asei, im yiten ish et kol hon beito, bo zivug zo lo. Hiche Shavna chungchang thu dol a kisei ahi. Itiham khat na mi khat chun, asum le pai, a in anei gou jouse, pedoh ta hijeng jongle, kijumso bep ding ahi. Ipi dinga, ajeh chu khat pa alolhin jou nunga ape ahi e ati. Hethem uvam, Torah ajil doh jou nunga ape ahi na, Ama chu kijumso ding kiti ahi ati chu. Rabbeinu Yeruchami, סעיף ב', חלק ג', ati asei chu. העוסק בתורה יכול להתנות עם האיש הבא להחזיק לו קודם שיעסוק בתורה. Mi khat Torah jil ding a hung kigong pan pan chu. Kaidoh nailou pi chu. Ajil pan pan nalai chu. שייטול חלק מלימודו, כמו ששכר וזבולון, שכר toh Zvulun banga, ajil masanga, ajil doh masanga, avrech tua eiho, keiho, tisei Torah jil pan pan til tabang na le. Hoilai hile, chafon lang le, dolom lang, ajil pan pan til ho taute. Hiche ho lou, amaho hi, amaho toh hin mi khat chun, hunga, Torah nan jil ding, na Torah jil doh jouse, akeh akeh in kihom te, tia na kipeh to hon ahile, יפה מאוד, bol thei ahi ati. Na le Yisachar ve Zvulun tabanga. אבל אחרי שעסק בתורה, ahile Torah an jil an jil a pi tei, דיין hung kaidoh ta. Na, רב ראשי hung kaidoh ta. כבר הובא לתת חלק מלימודו, hung a pi asei, Harav, kan chom nom e, akeh akeh in kihom te nati ahile, hitabang chu, אם ייתן איש את כל הון ביתו, mi khat chu asum le pai jouse apehdoh ahile, בו זיווג kijumso te ti chu amapa chunga jong kisei ding ahi. Aphatchomna um talou ding ahi ati. Chu Rabbeinu Yerucham in posek bol chu Rishonim ho lah a khat na le. Toh, Rishonim hon asei uve. איך אני יודע, tu khang a ichi pi thiu na chu. Hiti chu Rema in jong, Shulchan Aruch, סימן רמ"ו, סעיף א'. שו"ת יביע אומר, חלק ז', יורד, נכון, יורד, סימן י"ז, ati posek bol. Hethem uva. Achu, Maaserot hihen lang pi jongle, tu hi apeh phat ahi ati. Tua kipat til til ta hung kithodoh til til phat ahi. Na le, Be'ezrat Hashem ni khat teng le dayanim, poskim len tah tah hung um diu chu. Bnei Menashe sunga. Na le, Sincho teng le chun pe di hol uva ahile, אם ייתן איש את כל הון ביתו, kijumso vep ding ahi ti pa chu hung pot di. בו זיווג lou.